Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi na munu, bubu yayi beto ke dimanche, le 3 avril 2022, bika Tata Nzambi toma kutwadisa beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Beno me baka ntangu me kwenda na inzo ya Nzambi, Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Beno mpe me baka ve, bampangi ya luzolo, beto bambukilaka ntangu nyonso Tata Nzambi moyo, yandi ke Nzambi, yandi salaka beto. Bampangi na munu, mu ke budila beno disolo na nswalu nyonso, mbote na bampangi nyonso me bakama na RDC, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno mpe me bakama na Boma, bosi kuna na Muanda, bampangi ya luzolo, na Mayombe, na Tshela, mu kuzimbakana beno ve na ba-fleuve nyonso, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno mpe me bakama na Cataractes nyonso, bampangi ya luzolo, de Mpozo, Palabala, ye Matadi kwandi, tii kuna na Kasangulu, e bosi na 10 secteur na Luozi, bampangi zoba Manianga, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno mpe me bakama kuna na Madimba, bampangi ya luzolo, na ndambu nyonso kuna ya Bantandu, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno mpe me bakama na Kwilu Ngongo, bampangi ya luzolo, mu lenda kuzimbakana ve na frontière ya Lufu. Beno mpe me bakama kuna na Luadi na Fwansi, bampangi ya luzolo, na Matadi, na Nsoyo 1, Nsoyo 2, Nsoyo 3, Nsoyo 4, côté mpe ya défunt Papa Mikalukidi kuna na Mvuadu, bampangi ya luzolo, na ville haute, na ville basse, mu kuzimbakana beno ve. Beno mpe me bakama na Soyo village na Pika Mbien, a Mbengu Mbengu na Matadi na Kinzau mpe, mu kuzimbakana beno ve. Bakama mpe na Angola, bampangi ya luzolo, na Luanda, bampangi ya Asoremaka na Cabinda, mbote na beno. Beno mpe me bakama kuna na Lunda, e bosi na Mbanza Kongo na Uíge, mu kuzimbakana beno ve. Beno mpe me bakama na Congo Brazzaville na Pointe-Noire, na Gabon na Libreville, mpe na Afrique du Sud na Johannesburg, na Durban mpe na Cape Town. Nzambi pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge. Bampangi na munu, ya vwandaka na mama mosi playi, bampangi ya luzolo, bakala na yandi me kufwaka. Yandi vwandaka kaka na bana zole, nge me zaba luzingu vwandaka mpasi, bampangi na munu. Nge me zaba kwandi luzingu faso ya ke vwandilaka, bampangi ya luzolo. Mbala mosi kilumbu ya nkaka, ba voisin na yandi, bampangi ya luzolo, ba me fwa nkombo ya mvimba. Samu na kuna ba vwandaka bantu ya moyen, bampangi na munu. Tala ba me sunu, ba me tudila yimbwa ke na kudia, bampangi na munu, mais nge fweti kumona wonga. Alors, lokola mwana ya voisine vwanda kudila, tala kaka bana ya fioti mavanga ke vwandaka na bawu. Ke mama, musuni, mama, musuni. Mama vwandaka na mbongo ve. A me tuba, aya mwana, mu ke na mbongo ve. Mais mwana me tuba, mama, kwenda lomba kwani kuna inzo ba voisine, kwenda lomba kaka. En tout cas, mama ya sala yandi mpasi kutu matsanga ya bimaka na meso, bampangi na munu. Yandi me zaba bifu ya ba voisine na yandi faso ya ke vwandilaka. Ba ke vwanda lulendo, ba ke zola kukaba ve, ba ke vwandaka inwa trop, songi songi, mambu ya faso na faso. Mais mama lokola yandi monaka nkokila, me tuba, ah, bika mu kwenda kumeka kaka kulombela mwana ata fimusuni, ba zengila, ba tula ata fisupu ya fioti. Yandi kudia, bampangi na munu. Mama yayi me mona te mu meka kwenda mu mosi, ya ke vwanda bien ve. A me pesa mwana fidilonga, yandi me tuba kwenda kuna, tubila yandi kaka mama me tuba nge tudila munu fimusuni na mu fisupu. Bampangi na munu, ntangu mwana me kota na lupangu ambo na kulomba, mama yina me fiotola mwana yina. Mwana mpe me telema kaka na kutala bawu. Nge me zaba ke na nganzila mama yina me kwenda kuzibula yimbwa vwanda kudia misuni kuna, bampangi ya luzolo. Ntangu yimbwa landa mwana yayi ya fioti ya kento, mwana ngani ya 8 ans. Bampangi na munu, mwana zaula, zaula, me kwenda kangama na ba kanga muyibi. Yandi me kubwa yimbwa me tatika mwana yayi, bampangi na munu. Mwana me lwala kudila kuboka. Mbala mosi mama na yandi me kwiza, voisine, samu na nini nge na sala mwana faso lokola mwana nge ve, lokola nge na bana ve? Samu na nini nge le sala mpenza mwana playi mpenza? Amba na kufinga yandi, kanga inwa, bantu ya mpasi, na inzo ya munu mu zola kumona beno ko ve, imbécile. Kwaku beno meka kukwiza ve, beno ke bantu ya mpasi, bampangi ya luzolo. Mama yayi vwanda kudila. Ele mwana munu yimbwa nge me tatika mwana munu, faso beto sadila? Me tuba kwenda kuna, mu ke kipe yandi ve. Kwenda funda mu partout, nge kwenda kufunda mu, ba ke sala mu kima mosi ve, bampangi na munu. Mwana yayi ntangu ba nataka na hôpital, maki ba sukulaka place yango na maza, bampangi na munu, or que yimbwa yina vwandaka na rage. Mwana yayi, bampangi na munu, kumaka grave. Mais mwana yayi, avant ni zenga ntima, bampangi na munu, a me tuba mama, mama, va ntoto mbangi, mu zulu mbangi. Mama kunyongaka ve, Tata Nzambi ke sadisa nge, nge me kuwa. Mwana ya yandi zenga ntima, bampangi na munu. Ya pesaka kiadi mingi. Samu na zulu ya kudia, mwana ya voisine me kufwa. Bampangi na munu, inza yayi mu zaba ve beto na kukwenda wapi. Kukunanga muntu kana yonzika, vo nge muntu eti kunina munsuni, munsuni si wayonzikila. Bampangi na munu ya inza ya mvimba, diambu ya ntete mu lenda kuzabisa beno, beno fwete kuzaba voisin, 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 bampangi na munu. Bambuta ke tubaka yandi ke première famille, na ifaso, bampangi na munu. Samu na nini? Kana nge na diambu na inzo ya nge, muntu ya ntete lenda informer peut-être la police ya ke voisin. Muntu ya ntete lenda kwiza kusecourir nge ya ke voisin. Ya ke samu na kudia ve, ya ke samu na kunwa ve, bampangi ya luzolo, ya ke samu na kuvwata ve, beto vwanda na lulendo, ya ke vwandaka mbote ve. Mwana ngani ya fioti, bampangi ya luzolo, yandi me kwiza kulomba fimusuni, mpangi na munu. Kana nge me zengila fidikulu ya nkombo ina, ou bien nge me pia yandi bamitsopo ina, bampangi na munu, est-ce que inza yango nge me changer yawu? Ou bien madia nyonso ina ke manisa na nzungu? Samu na nini kuvwanda ntima imbi play? Bon, nge mpe voisine, nge me zaba ke nge ke na imbwa, kana nge zonaka ve, tuba kaka, ah, ya kele ve, mwana ngani kwenda na malembe. Comment nge fwete kwenda kuzibula imbwa nge, et puis nge me fioti na mwana ngani, ali imbwa nge ya nganzi nganzi kwiza kutatika mwana ngani, mpe mwana ngani me kufwa. Et puis, kana nge vwandaka voisine ya mbote, mais nge fwete kupesa mwana ngani traitement. Mais nge me sundula yandi, ba kwenda kufunda partout ba zona. Tala mwana ngani kufwaka, bampangi na munu. Mpasi na inza yayi. Bima ya inza ya ke bikana kwandi. Jusqu'à quand bantu ke vwanda ntima imbi na ba niveau yayi? Mais tala voisine yayi, lokola imbwa na yandi, yandi tatikaka mwana ngani. En tout cas, mambu ya kumaka na luyalu. Ba sambisaka yandi, ba tulaka yandi maboko, ba pesaka yandi, ba condamneke yandi, bampangi ya luzolo, yandi bakaka 25 ans de prison. Parce que ya ke mbote ve. Ba mavwanga play, et puis amende. Mpe voisine ni, bampangi ya luzolo, yandi kukukisa kutu 15 ans ve, bampangi ya luzolo. Na kati ya prison, yandi bakaka maladi ya ndeke, bampangi na munu, yandi kufwaka. Samu na ba émotion, na ba souci na mwana ina vwanda kwenda kubimila na kati ya cachot, na boloko, na prison. Bampangi na munu, kudia na kunwa ya ke luta. Muntu kaka kana ke na kudia, bampangi na munu, yandi me kuvwanda na meza, yandi kunwa malavu, yandi kudia fufu, yandi kumina misuni, yandi ke na mona lokola inza yayi, donc yandi kaka. Bampangi na munu, beto ke banzenza. Kudia na kunwa ya ke bikana. Est-ce que bayina me sa kufwa na cimetière, beto luta bana kudia? Beto luta bana kunwa? Beto luta bana kusala ba ambiance? Bampangi na munu, beto keba. Konso diambu ina ntangu ani, voisin to voisine, yandi ke première famille. Il faut vwanda nkadulu ya mbote, kuvwanda na ndinga mbote na voisin nge na kati ya quartier. Nge me lamuka na suka, bokila ba, ah, mbote ya beno, beno ke mbote, lusikamene, lunangini, bampangi ya luzolo, façon ina luzitu. Luzitu. Ata nge na kima kupia voisin nge ve, ata ni lomba nge kima ve, luzitu, mwa fi considération ina ke salaka bien. Bankaka mpe vwandaka na ntama, nge voisin nge me sadisa fête, nge lo bokidisa ba voisin, ya vwandaka na façon ntama, mu zaba ve na bubu yayi. Ah, ba voisin beno kwiza. Ata fintoto mpe ya Coca-Cola. Parfois mwana nge me kwela, nge bokidisa ba voisin. Samu na ba ke première famille nge vwanda na quartier. Mais bubu yayi bankaka, bampangi na munu, yandi me kakanga kilungilo, yandi ke na kudia. Mais muntu ya nkaka lenda kupusana ve. Yandi ke na kumona lokola ba madia nyonso ya inza yayi, yandi fwete kumanisa yawu. Bampangi na munu, kudia na kunwa ya ke luta. Ntangu nge ke ntete ya moyo, heure yawu yayi. Bayina me sa kufwa kuna na ba cimetière. Bankaka vwanda zona kudia ba mfumbwa, kudia ba nsusu, misuni, kuluta nge ba ambiance tii na ba boîte de nuit. Wapi ba bubu yayi? Bampangi na munu, beto vwanda mbote na inza yayi. Lulendo, lulendo, lulendo ya ke nata kwani place mosi ve. Voisin nge sadisa yandi. Même kutu mpangi ya nge sadisa yandi. Bampangi na munu, Nzambi ke na mazulu ke na kutala. Bubu yayi ya nge mbazi ya muninga. Bampangi na munu, beno me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe. Mu zaba ve beno na minute yayi ba problème nini beno kuluta na yawu. Mpangi na munu, beto longasana. Nge me kamona muntu mpe ke na mavanga, play longa yandi. Ba voisin kaka kutu mbote, yandi kwenda kutonga diaka voisine na yandi, balamba ve. Ba me fwa nsatu kuna, bana ke na kudila. Nge na kwenda kutonga voisin nge. Nge na kwenda kutonga mpangi ya nge. Mpangi ya munu, nge ke sambuka ve. Luzingu ya ke balukaka. Yina ke na ndimba le kuma na zulu. Yina mpe na zulu le kuma na ndimba. Mpangi na munu, ya ke mbote ve, ba mavanga yayi. Tata Nzambi toma kusakumuna beno, pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Yawu disolo mu natilaka beno bampangi ya luzolo na ntangu yayi. Émission Ndinga Mbote 1, ya vwandaka ya beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona, bampangi na munu, beto kutana ba émission nkaka. Bye bye.